Namai hegî kedeirei nsa pieme leine ze haimena je kelum, I Awang Riame, namai kezingkeu hezie 30 tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Israelme ne City of Aleppo kacheube bam ge bomb i kaksangbe zaine di ze peranchi kaksangbe ramme tuâkeu gai ze puakpatbe gene Syrian sipai mina hang 36 chai di lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Israelme nai Hamasme kakge hereitewbe ge, pesuangka ge Israelme nai Hamas sipaime kakge ngua kampau de lei ceasefire, herei lokat hangge sau gai ra hang, kebangme je teihiak ra hangge kagene chige du mpau tui lak ta de lei. Chipau ziegene chuna Israelme ne, Israel gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne kamkeu gai dai bei pechai sui ze Southern Gaza, zaine Rafah kacheube bam ge herei peranchi sang ze herei gu dai ze lamui de lei. Israelme nai Hamasme Gaza ge hereitewbe ze sau kelo rabe hangge ngaupatme lei. Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne pesuangka ge du sa ze Gaza ge Hamas sipaime ramme je deingga kam mak tane Israelme ne keduibe ngau mak tane ge herei ze tewsau ra mak lei ze kacheu lei. Zaine Gaza ge Israelme ne hereitew gut rai ngi ge bomb kedi zaine i kaksangbe peranchi kaksangbe ramme, heki building kedi kedibe ramme ge tuâ gai ze puakpatbe gene, heki ramme puakniang ze puang sia kam di ze chuna Gaza ge Palestinianme lungme million million penui ki ngga ze refugee nsie chang ze lokat hangge penui ki liam gai lu ze nseu kuâ bamme ne mina ge kie million millionme lamui de lei. Zaine Gaza ge chuna Palestinianme ramme lung hereu gesang ze lamui lei. Zai chige United Nation, UNme ne Israelme je du kiam gai zaine rang gai de lei, herei ze tewsau gai dezaine peize Gaza ge Palestinianme lungka hereume ketew kesak kanangme hedui sak ra hangge kanangme hepaî ni kanangme ramme je ngachi le ra hangge ze. Zaine Israelme nai Hamas sipaime kakge hereichube ze West Bank ge kakleube gene lei. Israelme nai Hamas sipaime kakge pesuangka ge hereitewchu mak ting ge du Israel sipaime benai Palestinianme gu sipaime kakge West Bank ge pekak kakge kakleube pat ze sipai du pekak kakge West Bank ge ziemmena chaite ze bam di kau de lei. Zai chipau changge Israelme nai Hamas, Palestinian Gaza ge lungme kakge kakleube nto bibi ze hang ze, nzikum hebaikeu hezie 7 mai ge Hamas sipaime ne Israel kedei ge gut ze Israelme je nggi chu de lei. Zai chipau mai ge civilian ziemmena ge kie mina 1500 riagumme Israelme je Hamas sipaime ne deichat ni de lei. Zai chirunne mak ze Gaza kedei mina ge kie 250 aigum ze Hamas sipaime ne Israelme je nîm tat ti de lei. Zai chuna ziemmena ge kieme je mpat kai dai na kagene mina ge kieme je du mpat kai mak ze lamui rei lei. Zaine Israelme ne Hamas sipaime ramme je herei kak dai ze Gaza ge hereitew gutbe mai ge ze Palestinianme chuna ziemmena ge kieme chai chang de lei, mina 32,000 peirei. Zaine kahezamme ze du mina 80,000 riagumme chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza ge Israelme ne bomb kedi yibe ramme tuâkeu gai ze Palestinianme ki ramme puakniang puakniang tuâ nibe ziegene Palestinianme ramme lung hereu gesang ze lamui lei. Chipau ziegene pesuangka ge du WHO, World Health Organizationme ne sa ze Gaza ge Palestinianme lungme ramme hereichit gene sona kanzeibe kahereibe zaine herarit kecham chambe ramme gene chai ngkie gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Ukraine ge Russiame nai Ukrainianme kakge hereitewbe ze du sau mak ze herei ze peranchi bibi ze bam lei. Russiame ne Ukraine kedei ge pekak kakge bomb kedi zaine i kakesangbe ramme ze du tuâkeu bei ze puakpat ze civilian anui gum kau zaine Ukraine sipaime ramme ze du chaite ze lamui rei lei. Zaine Ukraine kedei ge Russiame ne hereitew gube ze peranchi bibi zaine herei ze tew nchuk bibi ze bam. Zaine Westernme ne Ukraineme je nga sau gai beibe ziegene Ukraineme dage herei merua ramme je riâ di ze Ukraineme Russiame je tingkang chilak ze aigum ze bam de lei. Chipau ziegene Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne Westernme je Russiame je Ukraineme herei ze ngam chi le ra hangge, herei ze tew ndo te ze bam ra hangge, herei merua ze ki te ze bam de lei. Zai chipau lam gene pekak kakge NATO ge du meeting herua ze aigum ze Ukraine ge nga rabe lam ge bam ze lamui lei. Zaine Ukraine kedei ge Russiame nai Ukraineme hereitewbe ze chuna lui di zena sau kelo rabe hangge du ngau pat mak lei. Zaine Russia kedei gu President Vladimir Putin ne Russia kedei ge President hangge kelang ze pechu teichu gai kakdaibe mai ge sa ze, chuna lui ze Ukraine kedei ge NATO zaine US, Western ge bamme ramme ne herei merua kangabe ze nga ndo te ze bam di na, mai kat â herei kedibe pakechumbe mpung chu gu lei ze du kacheu de lei. Chipau ziegene aipau lam ge ze du mâ ’nting rabe ge lamui lei. Zaine Russia kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze NATOme chuna herei keda tesang ze lamui lei ze du kacheu de lei. Russiame je herei tew ra hangge chidezaine chigene herei pakechumbe kedeirei ge dibe Third World War ze chu leu gu de lei kacheube ze du anui ’nting rabe ge lamui de lei. Zaine North East State Nagaland, Eastern Nagaland ge pebau peranchi kakesangme ENPO, Eastern Nagaland People Organisation, ENPOme ne peso ngka ge kamkeu gaibe Eastern Nagaland ge wang rabe Lok Sabha election ge kezau mak ra hangge kamkeu gaibe ze wang rabe Lok Sabha election ge kezau mak ra hangge kamkeu ’nchi chak kai de lei ze kacheu de lei. Leadersme ne ’nzenai ri mai ge sa lei. Zai aize ’ndaitew bei ne lau dizai na Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHAme ne Nagaland gene penui hangge Frontier Nagaland state chamchei ze pungcham ra hangge kamkeu gai lu ze chuna riâ chang ze Indiaram gu centreme ne teleu gai mak beibe ne lei. Zaine Eastern Nagaland ge pebau peranchi langme bau Eastern Nagaland People Organisation, ENPOme ne sa ze Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHAme ne kamkeu gaibe Nagaland gene Eastern Nagaland ge bam ma Frontier Nagaland state chamchei ze pungcham ra hangge kamkeu gaibe pei ’nchi mak tâne State Assembly gu du, Lok Sabha gu du, kecham chambe gu du, election wang se du kezau mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine Eastern Nagaland gu kakleube lam gene tettibe bamai hegî ’nchat sena riâ Eastern Nagaland Tuensang Headquarters ge Eastern Nagaland Public Emergency Meeting herua bam de lei. Zai chige Eastern Nagaland Legislators Union, ENLU gu official CL John ne sa ze mina hangkai legislatorsme zaine Rajya Sabha MP du wang de lei herua ge ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ze mâti mak ze Eastern Nagalandme bau gu kakleube lam gene Eastern Nagaland Legislators Union, ENLUme ne ngau hedau ze nguampau gu lei ze kacheu de lei. Zaine ENPOme ne peso ngka ge Eastern Nagalandme ne state pungcham ra hangge kie ze demand tewbe lam gene tettibe kezingkeu hezie mengeu mai ge public emergency declare tew ze rangba gaibe ze du tew ’nduâ dai ra hangge kamkeu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland district kecham cham ge tettibe kezingkeu hezie ngkai ze seruk mai ge tingting tingkai kai wangbe gene zaine desak ngkeube gene tew nsiak kam dime ki kelak ramme ge Peren District gu District Disaster Management Authority, DDMAme ne teilung rabe merua ramme kecham chambe ngabe pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Peren District gu District Disaster Management Authority, DDMAme ne tatkaibe ze Atibung zaine Tening ge du tat kai lei ze kacheu de lei. Zai chi ra hangge kedeirei nsapeu ra hangge pehî cham dibe ziegene namai âne kedeirei herei nsa ngking neime hangge herei nsa ze beting lu tibi ze lia gai de lei, nangnui haimena melung sia gai mak ra de lei. Aigene namai kezingkeu hezie himreu tingkum changna ze ngkai ze medai, kam mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.